إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу АллахӀ Дала юха кхин хьукмаш хьадуьйцу вайна цӀе кхолларах лаьцна. ЦӀе кхоллар иза ирча хӀума ду, цӀе кхоллар иза стагана тӀехь я зудчунна тӀехь доцург алар ду. Муьлхха хӀума а. Ша бусалба динехь гӀийбат а, цӀе кхоллар, иза бухӀтан олу цунах, иза хьарам дина ду. ГӀийбат иза букъа тӀехьа бусалба стагана дерг алар ду. Амма цӀе кхоллар, бухӀтан, иза стаганна цо ца динарг, я цо ца аьлларг дина алар ду. Амма хӀун меттахь дуьйцуш дерг АллахӀ Дала цӀеначу зудчунна цӀе кхоллар ду, цо зина дина аьлла. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху, иштта боьрша стаганна а догӀур ду иза. Нагахь санна, ахь зина дина доццуш, ахь зина дина алахь. Юха цо цигахь тешалш ца балабахь виъ, цу стаганна 40 гӀаж тухур ю. Я цу зудчунна, башхо яц. И цӀе кхоьллинарг я стаг хуьлийла, я зуда хуьлийла. Цо нагахь санна я стагана, я зудчунна тӀе цӀе кхулли, цо зина дина аьлла. Цо бух ца балабахь, цунна 40 гӀаж тухур ю. Амма эстехь чекхдолуш дац цуьнан иза. Цул тӀаьхьа эцу стеган цӀаьллиг цкъа тешал къобалдийр дац. И шолгӀа таӀзар ду цунна. КхоалгӀа таӀзар цуьнан фасикъ стаг ву аьлла, нахала воккхур ву иза. Цу кепара, масала, эцу стагана и стаг тешал валийча, кхеле, цкъа хьалха цӀе кхоьллина хилла иза цхьанна, цуьнан тешал, къедо къобалдийр дац. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Ткъа баккъалла а цӀе кхуллуш берш, иман диллина болчарна, бусалбачарна, цӀена болчарна, аьлчи цӀена болчарна цӀе кхуллуш берш, юханехьа шаьш цӀе кхоьллинчул тӀаьхьа аьлчи цо зина дина аьлла. لم يأتوا بأربعة شهداء, виъ теш ца валавойла цо, цо зина дина аьлла. Цо хӀун гойту? Кхо теш тоьур вац, масала, эр ду, кхо стаг валийна цо, цо зина деш гина, хӀокхо, эцо, вукхо, цхьатера. Кхо теш хилчи, масала, доккха хӀума хир ма дарий иза, кхачаме дуй иза? Къедан кхачаме дац иза. Масала, стаг ван доцуш зина дина аьлла, кхо теш валийна, виъ олу вац-кх цуьнан. Цигахь хӀун дийр ду аьлча къедо, царна массарна а хӀоранна 40 гӀаж тухур ю. Цул тӀаьхьа шу тешал къобал дац аьлла, шолгӀа яздийр ду цо царна. Нахала бохур бу уьш, хьенехо минехь цуьнан тешал къобал дац аьлла. КхоалгӀа фасикъ стаг ву аьлла, нахала воккхур ву иза. Цу кепара массарна а вевзаш хила везаш ву иза, тешал къобал дац аьлла, фасикъ ву аьлла, шена 40 гӀаж тоьхнера аьлла. Цундела бо АллахӀ Дала: ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, юханехьа виъ теш валош бахка ца боху шаьш аьллачул тӀаьхьа. Хьенехо, минехо зина дина аьллачул тӀаьхьа, юха виъ теш ца валавой цо, боху Дала. فاجلدوهم, царна тохийла аша гӀаж, 80 جلدة, 40. Юха шозлагӀа боху Дала: ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Юха цкъа а эцнехан тешал къобал дац, боху Дала. Цара мел чӀогӀа дийцарх, валлахӀи, суна доцуш цхьаъ деш ган ма гина, валлахӀи, суна хаа ма хаьа бохуш, муьлхха тӀехь цара дина долу тешар дуй, эцнехан тешал къобал дац. Цо хӀун гойту? АллахӀ Дала чӀогӀа стеган сий лардеш хилар. Аьлчи, хьайн луъ-луъчу кепара доцуш и дина, хӀокхо хӀара дина бохуш къамелаш дан йиш ца хилар хьо. Кхо теш аьлча хӀинца кхачаме хила веза-кх иза. Цхьамма аьлчи, масала, вай хьекъалца, кхаа стагана тешал дича, цо зина деш суна а гина, суна а гина, суна а гина. Кхаа стагана цхьатера тешал деш ду. Вай хьекъалца кхачаме хила дезаш ду и. Вай-м цхьамма аьлчи хьажахь бохуш, инзаре цец а дуьйлуш, баккъаллий, Ма ца моттара суна аьлла, юха ша хезча кхин де чӀагӀдеш, тӀе мухӀар тухуш, чекхдоккху и хӀума. Хьажахьа, цо дина тов бохуш. Амма Дала шиъ хилча а ца тоьу боху, кхоъ хилча а ца тоьу боху, виъ теш хила веза боху. И кхо теш нагахь санна воьалгӀаниг воцуш хьавиъний, уьш ша харцо кхоьллина бу боху Дала. Цул совнаха царна еза гӀаш тоьхна, эс тӀехь соцуш дац. «ولا تقبل لهم شهادة أبدا». ЦӀа а церан кхин тешалла къобалдийр дац бу аьлча, шу нах пуьчаш буттуш нах ду аьлла, царна тӀера дӀалуш ду. Шу нах пуьчаш буттуш ду. Цхьа а тешам бац шуна. Ткъа стагах нагахь санна тешам бацахь, цо дуьйцург къобалдеш дацахь, цу стеган мах дӀаболуш бу. Цу стеган мах дӀаболуш бу. Ахь дуьйцург цхьа а бакъ дац цунна боху цуьнга кхидӀа. Ахь мел дуьйцург цхьаьнниг цхьаъ бакъ дац цунна, хьох тхо тешаш дац цунна, дӀаала боху цуьнга кхидӀа. Оццул Дала чӀогӀа ийман диллина волу стеган а, зудчун а сий лардеш ду. Цо хӀун гойту ахь дешнашций дӀасакхисса мегар ца хилар. Ахь и дина, дочо важа дина, хьенехо кхин дина бохуша, нехан сий тӀе кхийда мегар ца хилар гойту цо. Юьхь дуьйлуш хуьлийла иза, я букъ тӀехьаша хуьлийла иза. Нехан сий тӀе кхийда мегар дац боху Дала. И кхин башха чӀогӀа дезий хир дацара цунна еза гӀаж тоьхна эццахь соцуш делахьара. Амма цигахь еза гӀаж тоьхна соцуш дац цунна. Цуьнан тешалла къобал дац аьлча, эцу стеган шен сий охьадела. Фасикъ стаг ву боху иза. Фасикъ стаг валахь, юха а охьадела цуьнан сий. Аьлча боьха стаг ву иза. ТӀаккха цхьаьллиг цхьаьна теш хӀотто мегар дац иза. Зуда ялош теш хӀотто и мегар дац. Йохкар-эцар еш теш хӀотто и мегар дац. ТӀаккха декхаллуш теш хӀотто и мегар дац. Цуьнца цхьа хӀума мегар дац, я цхьа а барт бан мегар дац цуьнца. Цхьа а чӀагӀо ян мегар дац цуьнца, доцца аьлча, цхьаьллиг цхьана метте вига, охьахаа йиш йолуш вац-кх иза. Массо а агӀора боьха стаг ву-кх иза. Фасикъ ву-кх иза. Цхьаьллиг цхьана агӀор вилла йиш йолуш вац-кх иза. Оццул а АллахӀ Дала ийман диллина болчу нехан сий ду лардеш хӀокху хьукмаца. Цундела шайн маттана дола де бохург ду иза, кхечу кепара аьлча. Дочо зина дина, дори иштта ву, хӀара иштта ю бохуш къамелаш ма де, дӀаса ма кхисса боху Дала. Эрна къамел ма де, шайн бух боцу къамел ма де. Шайн тешалла доцуш долу къамел ма де, шуьгара жоп доьхур ду. هذه الآية الكريمة فيها بيان حكم جلد القاذف للمحصنة. ХӀокху аято комаьрша долуша билгалдоккху вайна хьукм цӀе кхоьллина волчунна, цӀена йолчу зудчунна. وهي الحرة البالغة العفيفة. И зуда ю маьрша а йолуш йолу, кхиъна а йолуш йолу, цӀена а йолуш йолу. Аьлчи маьрша а йолуш йолу, кхиъна а йолуш йолу, цӀена а йолуш йолу зудчунна тӀе цӀе кхоьллинарг ву и мухьсан, иза ю маьрша а йолуш йолу, цӀена а йолуш йолу, кхиъна а йолуш йолу зуда. فإذا كان المقذوف رجلا فكذلك يجلد قاذفه أيضا. Иштта башхо яц и шена цӀе кхоьллинарг стаг валахь а, и цӀена валахь. Цунна а гӀаж тухур ю иштта, аьлчи цӀе кхоьллинчун. وليس في هذا نزاع بين العلماء، فأما إن أقام القاذف بينة على صحة ما قاله درأ عنه الحد. Амма цо зина дина аьллачул тӀаьхьа виъ теш валой, тӀаккха амма цуьнан тешалла къобалдо, цунна гӀажмаш а ца туху, я и фасикъ вац. ХӀунда аьлча цо ша деш долу къамелан дӀагайта бух бу. Хьенехо-минехо зина дина, хӀокху меттехь виъ теш ву, аьлла, цо виъ теш хьавало. Шен виъ теш валахь, къамел до цо. ТӀаккха и Далла гергахь хьан бакъ ву, нахана гергахь бакъ ву, и цхьа фасикъ вац, я цунна гӀажмаш а ца туху, я цуьнан тешалла къобалдийр ду. Амма ша дина долу къамеланна зина дина аьлла хьенехо, стаго я зудчо, зина дина аьлла, цо тешаллаш ца балабой виъ, тӀаккха иша АллахӀан гергахь а, иштта нахана гергахь а шарӀан хьалха иза зуламхо ву, цунна язда гӀаж йоху, цуьнан тешалла къобал ца до, иза фасикъ а лору. Юха АллахӀ Дала шен къинхетамца тобанан некъ хьайоьлла цунна. Иза муха хуьлу аьлча, Дала боху: إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Ткъа амма нагахь санна боцурш, боху Дала, тоба а дина, юха дика Ӏамал йинарш барий, тӀаккха баккъалла АллахӀ Ша къинхетаме ву, гечдеш ву, боху Дала. Ӏеламнех къовсам бу цу тӀехь, нагахь санна и стага тоба динехь, тешал къобалдой цуьнан, фасикъалла дӀадолий цуьнан аьлла. Цхьаболчара къобалдо аьлла, цхьаболчара фасикъалла дӀа ца долу, тешал къобалдо аьлла, вукхара тешал къобалдо, амма фасикъалла дӀа ца долу, бес-бесара аьлла. Делахь и хьал къедегахь хир ду. Масала, цхьа стаг хилла, цо цхьанна тӀе цӀе кхоьллина. Юха и тоба дина аьлла гучувелла вайна. Юха и стаг, масала, тешал валийна-кх, къеда хьожур ву цигахь, музаккияйн валийна шиъ, эцу стагана тешал, мел дика ву иза, мел нисвелла иза, мел дохковаьлла иза, ткъа мел дика Ӏамал еш ву иза, Ӏилма мел Ӏамадеш ду цо, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин цхьа а харцонца гучуваьллий иза, масала, пуьчаш боьттина, харцо йина, дош кхочуш ца дина, ямартло, тешнабехк бина, масала, йохкар-эцар тӀехь, лулахь-кулахь муха вуьйцу иза, иштта хьажа а хьаьжна, кхидӀа къедо хьукам дер ду цунна тӀехь, тешал къобалдо я ца до аьлла. Цуьнан тоба дуьззина ду я дац аьлла. Нагахь санна лула-кулахь дика ву и товелла, цул тӀаьхьа кхин цо цхьаллиг цхьаьна я харцо ца йина, тешнабехк ца бина, пуьташ ца боьттина, шен дош лардеш, тӀаккха шегара диканиг бен ца долуш, иштта ву и аьлла, иштта хаьий, иштта нахала ваьлла ву и дикачу агӀор. ТӀаккха цуьнан тешал къобалдийр ду, иза фасикъ ву аьллачеран дӀа а дер ду. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала юха кхин хьукум хьадаладо вайна. ХӀара хьукума, дуьххьалера хьукума, стаго нехан зудчун я нехан стагана тӀе цӀе кхолларх лаьцна дара. Амма хӀара хьукум хӀинца стаго шен зудчун тӀе цӀе кхоллар ду, шен долахь йолу зудчун. Цигахь АллахӀ Дала хьукум даийтина, муха ду аьлча, АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. Ткъа берш, боху АллахӀ Дала, шайн хӀусамнаношна тӀе цӀе кхуллуш берш. Юха церан виъ теш ваций, боху. ТӀаккха цо йиъаза чӀагӀо йойла АллахӀаца. Иза нисса цӀийнан дена бен дац, хӀунда аьлча цӀийнан дас вала а волуш, шен зудчунна тӀе цӀе кхуллур яц цо. ХӀунда? Шен зуда зина дина алар, и эхь цунна шена тӀе догӀуш ма дайца. ХӀокху меттехь хьукум кхин ду. Нехан зудчунна тӀе цӀе кхоллар хьукум кхин ду, шен зудчунна тӀе цӀе кхоллар хьукум кхин ду. Цо диъаза тешалла дийр ду, валлахӀи, ша дуьйцург бакъ ма ду, валлахӀи, ша дуьйцург бакъ ма ду аьлла. إنه لمن الصادقين, ша бакълуьйш ма ву аьлла. Зудчо зина дина аьлла. والخامسة, пхоьалгӀа чӀагӀо йийр ю цо, أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين аьлла. Делан неӀалт хуьлийла шена, нагахь санна ша харц луьйш валахь аьлла. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. Юха зудчуьнга дӀакховдадо. Юха зудчо ала деза диъаза, валлахӀи, и харц луьйш ма ву аьлла. Диъаза чӀагӀо ян еза цо. والخامسة, пхоьалгӀа цу зудчо, أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Делан оьгӀазло хуьлийла шена, нагахь санна и шен цӀийнан да бакълуьйш валахь аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна цу зудчо и чӀагӀо ца яхь, тӀаккха цунна тӀулгаш тухур ду, чӀагӀо яхь, тӀаккха и зуда кӀелхьаръер ю. Амма и шиъ гуттаренна даиман аьлла дӀасакъастор ду. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Ткъа цу Делан, цу АллахӀан къинхетам бацахьара шуна, цуьнан комаьршалла а, къинхетам бацахьара шуна, ткъа амма АллахӀ ву тоба тӀелоцуш а, иштта хьукмаш юкъадохуш, хьукме а.